Hasteni joto thai bai baksa kheno Lephunga hatio bo palaijakha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni 118 achaimani sal. Manjakha TTAADC ni CEM Runel Debbarmano khobwi bodolni tei kubun adongrok. A salo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mangthong bwskango khum bogwi cake cutting khlaimani bisingtwi palaijakha bini achaimani sal. Bodolni lukurokni manjakmungo hasteni joto thaiono palaijakha, abo hai khe Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaimani sal hwnwi sakha TTAADC ni CEM Runel Debbarma. 118তম achaima sal chini modern architect chini Maharaja Bir Bikram Kishore Bahadurni. Hinkhe omoni simi sawi tini chini Lephunga bazaro chini party office ni gana 14 Bujongnagar chini je bubagrani mangthongo eba statue o chwng khum rwlaikha. Tai omoni loge loge cake bo ralaikha. Omono tinini o bubagrani achaima sal chini o amchaio simi palijak tongya. Sara haste ono, sara Tripura ono joto kami kami amchaio no palijak tongo hodom dodom khe. Omono o tinini Maharajani achaima salno rwgwi ang hasteni joto ani khajani takhuk tei bukhukrokno, ani rangchakni takhuk tei bukhukrokno ang kha kaham tei hamjakmung yapharo. Hambai. Lephungani simi boyarni kokthum chini khorang.